Jadi nak tunjukkan bahawa kita sudah sekarang naik gear untuk persiapan pilihan raya, karena saya rasa Malaysia sudah sampai waktu untuk perubahan, time for change. Sudah-sudah kita harus bertanya, baik dalam politik, perniagaan, ekonomi, pendidikan atau budaya. Mengapa harus kita fikir untuk bawa perubahan? Dan Malaysia, kalau kita sudah anggap negara yang aman dan kita dapat saksikan ekonomi yang tak baik, mengapa perubahan itu? Saya ingin tekankan di sini bahawa Malaysia ini sudah 50 tahun merdeka, half a century of independence. Dia bukan suatu masa yang singkat. The country besieged and mature after half a century. Sepatutnya kita sudah matang. Semasa peristihaan kelembagaan kemerdekaan, Declaration of Independence, Malaya, Sultanat Melayu pada masa itu oleh Tunku Rahman Putra selaku Perdana Menteri. Apa yang dijanjikan kepada rakyat Malaysia? Harus berlaku, merdeka dan berdaulat, liberal dan demokratik, menjamin keadilan kepada semua rakyat Malaysia. Itu janji dalam peristihaan kemerdekaan 31 Ogos 1957. Sekarang 2007. Saya minta kawan-kawan Melayu, Cina, India, Iban, Kanan, baca balik Declaration of Independence. Baca balik. Apakah janji pada masa itu bahwa Malaysia ini demokratik, ada separation of powers, independent judiciary, effective law enforcement by the police, fair and free elections? Itu apakah semua prinsip-prinsip yang dijanji dalam kelembagaan itu, yang disebut liberal dan demokratik dan keadilan untuk semua, itu dapat dilaksanakan? Apa ekonomi kita berkembang dengan baik? Apakah ekonomi kita jamin bahwa bumi putra sekarang terangkat nasib hidup mereka yang ramai? Apakah ekonomi kita jamin masyarakat Cina diberikan pembelaan yang sepatutnya sebagai warga negara Malaysia, bukan rakyat kelas 2 atau kelas 3 India atau Cina atau kelas 3? Ada orang tanya, orang Melayu kelas 1, Cina kelas 2, India kelas 3. Saya nak sebut, tanya orang Melayu di kampung, tanya orang Melayu di Jog, tanya orang Melayu di Macak, dia pun kekal kelas 2 dan kelas 3. Yang Melayu kelas 1 A plus ni hanya Melayu pemimpin, anak, pinak dan keluarga menteri-menteri UMNO dengan sokongan gerakan MCA-MIC. Kita harus faham mengapa kita minta perubahan. Malu kita sebagai rakyat Malaysia. Negeri maju, negeri aman, harga resources negara banyak, minyak melimpah, tetapi urus ekonomi tak pandai. Ada negara tidak ada minyak, ada negara tidak ada natural resources, tapi boleh catat pertumbuhan ekonomi yang lebih baik. Kita kata kita lebih baik. Banding dengan siapa? Zimbabwe. Dengan Somalia. Memang betul kita lebih baik. Tapi saya mau challenge menteri-menteri UMNO, karena gerakan MCA-MIC dia semua ikut belakang daripada Guna Challenge. Baru-baru ini KD mau challenge saya memang challenge saya, ayo diam-diam. Saya tahu dia dalam kabinet, iya dia nak kita sokong sama lu. Oh dah, challenge apa? Ada. You mau, kalau dia mau accept challenge
ada prinsip. Saya mau tanya menteri-menteri China, MCA, MIC, gerakan, meeting dia. Kalau benar dia ada prinsip, saya nak tanya, bila tukar bahasa, tahu dulu bahasa tanya masa dulu, you sentuh sikit bahasa dia lawan habis-habis. Sekarang sekolah Cina bahasa Inggris ditetapkan untuk jadi mata pelajaran diajar matematik dan sains dalam bahasa Inggris. Dia tidak ada apa. Paling tidak kita akan bawa perkara ini untuk itu Perdana Menteri timbang. Ayo, sudah 3 tahun mau timbang lagi. Tapi dah. Menteri-menteri UMNO begitu juga. Mana ada pendirian? Ini soal bahasa. Saya sudah mengulang karena kita sudah kuat kenyataan dan pendirian yang jelas. Dan soal bahasa, ada orang tegur. Dia kata, no, you dulu Menteri Pendidikan. You juga kan. Saya nak sebut di sini. 80-an. Kita tidak pernah tukar. Kalau tidak guna berapa keputusan kita untuk dalam bidang pentadbiran sekolah Cina. Saya memang tentu. Sebab pada masa itu saya telah jelaskan ada masalah bila saya dapat banyak surat-surat daripada sekolah-sekolah Cina kepada kementerian dengan bahasa yang cukup lemah. Jadi kita putuskan pada masa itu ambil salah satu seorang daripada penolong besar yang bukan semestinya daripada sekolah Cina. Dan memang sekolah Cina protes besar. Sekarang yang dilakukan itu bukan soal ambil seorang deputi atau pembantu besar. Sekarang ini seluruh bahasa Cina di sekolah Cina itu ditukar. Dan apa yang berlaku sekarang? Kesannya bukan saja buruk kepada pelajar sekolah Cina, lebih teruk di kalangan pelajar lain. Pemimpin-pemimpin UMNO sibuk cari wang, cari saham, cari kontrak. Dia peduli apa tentang nasib sekolah sekarang? Sekolah Melayu. Kalau kita sudah tahu, belajar sekolah Melayu sekarang, bila dia terpaksa belajar dalam bahasa Inggris, matematik dan sains, keputusan yang lebih buruk lagi. Menteri Pelajaran tak bagi soal itu. Yang tahu dia tahu, buat keluar negeri semua lawan. Saya harap orang Melayu jangan ditipu. Panglima Melayu ini dia berdepan. Dia tak angkat tulis depan geng dia, di depan Cina dia takut. Panglima ini dia buka keris untuk lawan tegakkan yang benar dan yang adil. Bukan dia guna keris untuk ugut dan bagi orang yang tak salah takut. Yang dia guna keris salah. Sebab itu ini bukan saja threat kepada orang-orang Melayu, tapi menghina tradisi yang mulia dengan orang Melayu. Ini soal belajar bahasa dan pendidikan. Baik, kita kembalikan sini. Tengok sistem pendidikan negara hari ini. Banding di dunia, banding di Asia, di India, Indian Institute of Technology, one of the best in the world. India, one of the best in the world. Malaysia, one of the 200 in the world. Yang sibuk bercakap soal bahasa Inggeris, matematik dan sains. Bahasa Inggeris pun tak kemana. Bahasa Melayu pun tak baik. Bahasa Cina pun tak diajar dengan baik. Matematik dan sains pun jatuh. Mutu pendidikan negara kita jatuh. Ini satu hal yang cukup serius. Sebab itu anak-anak kita sekarang tak dapat lagi pertahankan tahap dan mutu pendidikan yang cukup cemerlang. Saudara-saudara, ini merupakan masalah besar. 50 tahun merdeka kita kena buat assessment penilaian macam dalam examination. Ini pemerintah luluskan gagal, pass or fail. This government has failed in its language and education policy.
Kita tengok hubungan kau sekarang. Saya ingat masa saya di Universiti Melaya 67, 68, 69, bila timbul tragedi 69, 13 Mei, kita tengok tekan hubungan Melayu, Cina, India. Kemudian keadaan bertambah baik. Sekarang hari ini hubungan antara kaum tidak baik. Orang Cina merasakan mereka tidak mendapat jaminan keadilan. Orang lain fikir dengan semua masalah perbincangan di mahkamah dan sebagainya, termasuk melibatkan orang India, kedudukan umat Islam dan Islam itu dicabut. Dan kerajaan, Perdana Menteri, Timbalan Perdana Menteri tidak bersedia untuk tangani atau cuba selesaikan masalah ini. Coba kita fikir, masalahnya berkaitan dengan isu agama dan isu ekonomi. Sebab itu saya katakan, saya orang Islam. Malaysia telah tetapkan Islam agama persekutuan. Kita ada pindaan negara 1211A, Mahkamah Syariah untuk orang-orang Islam. Saya harap orang bukan Islam dengan pertikaian ini. Ini bermaksud untuk menjamin hak orang-orang Islam. Tapi sekarang isunya bukan orang bukan Islam pertikaikan hak orang Islam. Isunya ialah orang bukan Islam rasa bimbang kerana seolah-olah undang-undang ini untuk orang Islam nak dipaksakan ke atas orang bukan Islam. The issue is not that non-Muslims oppose to provisions to protect and uphold Islam as the religion of the Federation or the amendments to 121A of the Constitution. The issue is of concern and they cause so much anxiety among the non-Muslims when they see or they suspect that some of these provisions meant to protect the Muslims are now used to harass and deny the right of the non-Muslim. Sebab itu dalam keadilan kita dapat pendirian yang tegak. Kita pertahankan hak orang Islam, kita pertahankan hak orang bukan Islam. Kerana orang bukan Islam mesti diberikan hak untuk kes mereka diputuskan oleh mahkamah sivil. Maknanya hak orang bukan Islam, kalau dia tak puas hati, dia berhak pergi ke mahkamah sivil. Tetapi yang berlaku sekarang, mahkamah sendiri putus. Orang bukan Islam pun kena adjudicated by the syariah court. Dan ini menimbulkan masalah yang cukup besar dalam negara. Saya masih ingat, waktu 121A itu masa itu saya masih menteri. Dalam perbincangan, saya tanya menteri-menteri MCA gerakan MIC. Dia lupa. Dalam perbincangan 121A itu was meant to protect the Muslims. It was never meant to force and enforce that or act or law on the non-Muslims. Sekarang yang berlaku, orang bukan Islam bawa kes, maka masih boleh ditolak. Tak boleh juga. Tak ada, and cannot be adjudicated by the civil court. Must be referred to the Syariah court. Saudara-saudara, ini sebab kerajaan dan pimpinan yang lemah. Apa susahnya bagi tahu? Ada orang bukan Islam, tak jelas kita jelaskan. Ada orang Islam bimbang, kita jelaskan. Tidak ada maksud kita untuk memaksa. Agama Islam dalam agama syariah tak boleh paksa orang bukan Islam untuk ikut. Kalau dia kata dia tak mau ikut, kita tak boleh paksa dia ikut. Kalau tidak, negeri ini jadi kacau. Sampai mana yang akan berlaku sekarang. Sebab itu saya agak kawan-kawan tegas dalam perkara. Puncanya ialah weak leadership. Pemimpin-pemimpin UMNO dia tak peduli. Orang batu alasan apa pun dia tak peduli.
Dia tak mana. Ataupun dia sibuk buat komisen, sibuk ke guna Mongolia. Saya bagi kenyataan dalam Bloomberg, dalam World BBC News dan Al Jazeera English, dan saya sebut terus terang. Saya kata dalam kes pembunuhan Altan Buya, kes $100 million komisen membeli jet Sukhoi, $120 million, 500 juta lebih. Kes pembelian 2 kapal selam dari Perancis, ia melibatkan Timbalan Perdana Menteri, dan Timbalan Perdana Menteri Datuk Najib Tun Razak mesti disiasat untuk pertahankan imej negara ini. Bila ditanya oleh akhbar, Datuk Najib kata, saya tak mau layan Anwar Ibrahim. Ini bukan soal Anwar. Saya bukan urusan saya dengan tekanan Datuk Najib tu. Tak. Saya tak bimbang challenge dia. Anytime, anyway. Ini bukan soal personal. Saya bagi alasan. Saya bagi dokumen pun ada soal komisen ini. Tak siasat polis di mana? Pada penegak rasuah di mana? Perdana Menteri di mana? Hakim di mana? 50 tahun kita merdeka. Kita nak tengok negara macam ini. Kes rasuah beratus juta kita diam. Kes bunuh pun kita beritahu langsung. What sort of society is this? We should be ashamed of this country if we cannot put resources and solutions to protect the rights of our people. Kalau kita tak boleh jaga hakim dan badan kehakiman negara, kalau kita boleh tengok polis jaga penjenayah begitu banyak, wampa, rokok, penjenayah menggata tempat di bawah tak boleh kawal. Siasat kalau orang besar, tutup kes cepat. Buka fail pun tak sempat buka. Kalau orang penegak rasuah, angkat orang-orang yang memang tak tegas. Kalau sekolah kita tak pertahankan standard yang baik. Saya bagi nasihat kepada kerajaan, tak payah buat sambutan kemerdekaan tahun ini. Buat apa belanja ratus juta? Tahun-tahun ini dia akan bayar ratusan juta ringgit untuk sambut hari kemerdekaan 31 Ogos. Ratusan juta ringgit untuk kempen. Tapi sambut apa? Badan kehakiman roboh, badan polis tak siasat, badan penegak rasuah tak berkesan. Kita nak buat apa? Saudara-saudari dalam Malaysia, sebab itu kita kata kita nak kecil. Akhir sekali soal ekonomi. Kita kata ekonomi baik. Kita tak bersaing. Negara Malaysia ini tahun 80, kita bukan banding kita dengan Bangladesh. Kita tak banding Malaysia 1980 atau 1990 dengan Zimbabwe, Chad, Somalia. Tahun 80 kita dalam East Asian economy, kita banding at the same threshold point of economic growth. We were at somewhat the same level with Singapore, Taiwan, South Korea, 1980. Look at Malaysia now. Malaysia hari ini banding dengan Singapura, Taiwan dan Korea Selatan jauh ke bawah. Way more. Apa sebab orang niaga tak pandai? Orang niaga tak pandai, atau kita tak disiplin. Orang Malaysia semua
tahu jurus mengenai Islamic banking. Dia minta saya bagi ucapan dan ada juga ucapan di sini. Saya kena Malaysia ini. Sekarang dia bayar, saya mau pergi ucapan. Bayar tinggi juga atau mahal juga bayar. Dan dia lihat berkembangan ekonomi dan kebanyakan investor dia tanya, what's wrong? Dia tanya pasal corruption di Malaysia. Dia tanya pasal ketegangan kaum di Malaysia. Dia tanya pasal seluruh proses di Malaysia. Dia tanya kalau dia nak niaga, dia dapat orang UMNO tertentu, dia kena bayar. Kalau dia hanya saya, welcome anytime. Tapi saya nak beritahu satu, jangan buang masa saya. Kita pakai evidence, dia tutup file yang balik tidur. You mau investigate, ambil fakta, ada case, you charge. Kalau tidak, case dalam Bila Aziz atau lain kami, ada case, tutup file. No point. Jadi ini tak ada besar. Jadi negara yang belum di belakang kita, mana negara belakang kita? Thailand, Indonesia, Vietnam, bahkan China dan India di belakang kita. Sekarang tengok China naik, pacu pertumbuhan dengan cukup impresif sekali. Tengok India, tengok Bangalore. Tahu Bangalore? Kalau dulu Bangalore ni dia kampung lah. Dia buat program IT, belanja $10 million bagi gaji bagi kepada Raja Mohan Rao, United Technology. Setelah 3-4 tahun, $100 million, 400 juta ringgit masa itu, buat IT koridor di Bangalore. Malaysia, kita buat sampai orang belajar sana 400 juta, kita guna sini 2 bilion ringgit. Hari ini banding Malaysia dengan Bangalore, kita tak masuk bank. Bangalore 3 bulan pertama tahun ini, tak sampai 3 bulan pertama, saya di sana dalam 2 bulan pertama, dia dapat $3 billion investment sebab cuma $3 billion. Kita 10 years belum dapat $300 million. Siapa benar? Pasal apa rakyat tak tahu? Sebab media tutup semua. Media China ada sikit dapat. Media Inggeris, baik yang UMNO punya atau MCA punya, cerita-cerita dia hanya yang jadi untuk kita. Because the editors do not have the courage. Not only the ministers, the FCA leaders, they do not have the courage to tell the truth and give information to the public. They do not have the courage. How? Bagaimana kita boleh terima pemimpin-pemimpin, baik pemimpin Melayu dalam UMNO atau yang bukan Melayu, yang tidak ada courage untuk betul benamkan negara. Sebab itu dalam bidang ekonomi, saya mencatatkan kepada kawan-kawan dalam keadilan. Saya kata, kita review lah data ekonomi baru. Kita tak mau gaduh-gaduh. Kita tak mau kata, dulu pengaruh tak baik. Saya tak mau kata macam itu. Sebab when we started in 1971, the new economic policy, in the historical context, there were a lot of concern among the elites. The Malays at that time felt insecure. There were 20% in the universities not educated, numbers of professionals, doctors, lawyers, etc. Okay, we are part of that policy. Tapi 30 tahun sudah berlalu. Sudah 30 tahun review lah, kaji semula, ada kesan ke, apa masalah dia. Sekarang kita pertahan dasar ekonomi baru sebab apa? Kata Menteri, kata Perdana Menteri, kata Menteri Pelajaran, kita mau tolong orang Melayu dan Buddha. Saya nak sakit, betul kita tolong Buddha. Dia tolong diri dia.
Sebab itu menteri-menteri ini semua 200-300 juta ringgit bukan 10-20 juta. Kalau pencet bilion ringgit, baik menteri Melayu, baik menteri Cina, bilion ringgit ya, dalam rekod assets. Ini apa? Ini negeri dengan dia punya bawah. Ini ada dia ambil angkut curi semua. Saya harap rakan-rakan baik Melayu atau Cina media fikir dulu. Kita cadang oleh itu, kita mesti tolak dasar baru. Kita tolak dasar baru. Dan saya sebut ini sebagai saudara dengar Al-Jazeera English interview saya buat di Washington DC baru-baru ini dan keluar dalam masalah Cina. Saya sebut dan ada orang tanya. Dia tanya saya, dia kata, ini saja orang Melayu ada, dasar lebih bagus. Ingat, kalau mati ini kita ada apa? Saya jawab, kita mesti ganti dengan dasar yang lebih baik. Dasar yang baru menyebabkan kita tidak kompetitif, kita kalah dalam kompetisi. Dasar yang baru ini kita bagi peluang pada menteri-menteri guna dasar yang diikut dia. Dan saya beri contoh, rumah kos rendah dia bagi 10% diskaun kepada putra. Orang Cina boleh tak komplain sana. Low medium cost dia bagi 5% diskaun kepada orang lain atau orang miskin. Ya pun okey lah, dia tak ada sana. Ini rumah 1 juta, rumah 2 juta ringgit pun dia kasih 10% diskaun kepada orang lain. Ada dasar ekonomi baru. Ini. To assist the poor. Enough of this nonsense. Ada orang kata kepada saya, Anwar, orang lain tak boleh terima pandangan ini. Saya kata, tidak akan cakap kepada orang lain. Saya orang lain. Bukan tujuan saya nak menang undi Cina dan saya nak korbankan orang lain bagi miskin kita. Saya mahu orang Melayu, orang Cina, orang India tahun 2007 dasar dia ini equal citizens of this great Malaysian nation. Dan saya mahu orang Melayu, orang Cina, orang India tahu kalau nak jadi great ekonomi kita mesti meningkat tinggi. Kalau ekonomi kita tidak tinggi, kita boleh bagi dengan lebih baik kepada orang Cina. Tapi kalau kita sekat sini, curi sana, curi sini, kita tak boleh bagi senang untuk semua. Kalau kos air, bekalan air patut 400 juta, bagi kita punya peralatan sosial, kita punya company, UMNO punya company, naik jadi 600 juta. Tol naik terus tanpa sekat. Siapa yang menjadi susah? Orang lain belum bayar, Cina belum bayar, India belum bayar. Yang untung berapa keras? Tuan-tuan dan puan-puan, affirmative action, maknanya tolong orang miskin. Mana government kalau dia baik mesti buat. Seperti saudara tahu saya ada hubungan baik dengan Gubernur Wang Shi Jovian. Saya masih ingat bila saya jumpa dia nangis. Dia minta saya nasihat tentang pembangunan. Dia baiklah dengan saya. Bila dia minta saya nasihat, saya akan berpandai ekonomi bolehlah sikit-sikit. Malaysia tak lagi minta nasihat, tapi China pun minta, India pun minta, Negeri Arab pun minta nasihat. Tapi Malaysia sebagai semua pandai. Macam universiti lah, saya baru ni bersyarat cakap di University of Cambridge, London School of Economics, bagi ucapan. Sebelum tu saya mengajar Georgetown University, bagi lecture kat Harvard, Stanford. Tapi di Malaysia, mana universiti pun saya tak boleh masuk. Sebab kita punya universiti tinggi lagi Harvard, Oxford. Saya kata orang Cina, Melayu,
India, Iban, Kazakhstan, Australia. Kalau ekonomi kita naik, kalau teori John Rawlsian Principle of Distributive Justice, kita pastikan, tentukan orang miskin kita tolong. Bukan maknanya kita mau ekonomi kaya, kita tak perlu orang miskin. Orang miskin, baik di Pandalaman, di kampung-kampung, atau di bandar, baik Melayu, atau Cina, atau India di estate, kita perlu. Baru kita jadi negara Malaysia yang baik. Ini ekonomi Malaysia baru. Ini yang saya sebut agenda, the new Malaysian economic agenda. Agenda propel ekonomi, maknanya angkat ekonomi kita, bagi competition yang cukup baik, bagi orang Cina, atau Melayu, India maju betul-betul, tapi kita tolong orang miskin. Baik Melayu, Cina, India, kalau dia susah kita tolong. Perumahan, tengok di wilayah persekutuan, low cost, low media, itu mesti ada definite policy. Kalau tidak, tak boleh. Saya ingat bila kita push low cost housing, sebab kalau tidak ada program efektif enforcement. Pasal saya Menteri Keuangan, bukan rumah polis pun tak cukup rumah. Polis banyak yang duduk di singgah, di squatters. Jadi kita buat rumah. Saya dulu tak 600 juta ringgit bagi rumah. Siap dia duduk rumah, dia pukul kita. Jadi tuan-tuan dan puan-puan kena ingat, affirmative action. Orang Melayu jangan fitnah. Sekarang orang ini takut hilang dasar kemewahan. Saya nak bagi tahu, hak dia tak hilang. Dia miskin, kita tolong. Sekolah dia kita akan perbaiki. Tapi kita tidak mau ada nama dasar kemewahan. Dia orang ambil bilion ringgit, saudara-saudari, billions of dollars of funds from this country in the name of new economic policy was stolen and robbed by leaders of UMNO, supported by FCA, MIC, dan support. Jadi enough is enough. Saya nak appeal kepada kawan-kawan semua, kita adakan hubungan yang baik. Ada orang kata susah, saya tak jawab, saya tak terserang. I know it is a tough challenge and battle ahead. I am realistic enough to perceive that some of the policies introduced and forced by this government, UMNO and Barisan Nasional, would make it very difficult for us to have a fair and free election in this country. There is no media access to the Malaysia. Saya bercakap di Bloomberg, BBC, CNN, Al Jazeera, tapi nothing in the Star, the Straits Times, or the Malaysia. Sebab dia mau rakyat kita kekal bodoh, no access to information. Kalau kita terima ini, dan kita kena ditindakan. Ada orang tanya saya tentang bagaimana nak jamin fair and free elections di Malaysia. Saya jawab, kita kena ada campaign dalam negara dan campaign international. Buku keadilan Malaysian Demokrasi Malaysia tentang phantom voters, penipuan dalam pilihan raya, kita hantar seluruh dunia, Eropah, Arab, Amerika, Afrika, semua dapat akses kepada cerita penipuan pilihan raya di Malaysia. Selain daripada domestic effort, ini international effort untuk letak pressure kepada kerajaan Malaysia untuk jamin supaya election kita fair.
Saya percaya akan ada perubahan dengan syarat rakyat Malaysia berbuat sesuatu yang lebih besar. Jadi ahli-ahli. Sudah diancur di sini. Kalau di Batu, ada di wilayah persekutuan, saudara saya minta jadi ahli keadilan. Kalau nak ada perubahan, kita kena ada sedikit komitmen. Sudah beri support. Seperti mana yang sudah buat malam ini. Sudah sampaikan mesej melalui email, melalui blog, melalui website. Dan saya mau dengar pengumuman dari menteri, dia nak stop, nak kontrol dan license semuanya. Sebelum dia license, dalam dia ambil masa 2-3 bulan lagi, cepat-cepat bagi information ni. Kita internet penetration adalah 6 juta di negara kita. Every one of you have a duty to at least forward the message on corruption, on robbery, daylight robbery. By the leaders of this country, you make sure you forward at least to 100 emails. Make sure your family members here in Kuala Lumpur and your own kampung have the access to that information. Baru dia boleh jalan. Kalau nak harap media tidak akan berlaku, sebab media memang dikontrol. Saya tak harap media dikontrol oleh parti yang korup akan tidak pada rasuah. Can you imagine you this time we are committed to battle corruption. Macam mana owner dia pun korup? Cannot expect usaha Malaysia keluarkan tugas kita pantau rasuah. Kita akan dedahkan rasuah dan mesti kita tidak akan. Kalau dia buat macam tu, esok editor dia hilang saja. So kita kena tahu tanggungjawab kita. Dan saya yakin saudara akan bantu kita untuk bawa perubahan. Hari ini hari Jumaat, sebab saya pergi baju Melayu, saya pergi masjid tadi tak sempat salin. Hari ini juga Good Friday bagi orang Kristian. Jadi kita ucap selamat hari Jumaat, hari mulia, Good Friday, Good Friday, hari yang cukup mulia bagi orang Kristian. Ini spirit of Malaysian culture, society and tolerance. Kalau pasal gaya Cina, tak ada problem. Kita sambung dengan baik. Fungsi ni, sinian hao, nian hao. Kita sambung. Jadi semangat ini kita harus ada. Dan komitmen ini kita harus ada. Saya tahu dalam keadilan ini seperti mana sudah kata susah. Sebab we have to deal with it. We have to continue to debate and discuss. Ini multiracial, multireligious setup. Dalam bahasa nasional tak susah. Sebab UMNO design, MCA gerakan MIC, kerja mesti UMNO. Dan senang. Jadi UMNO putus semua dan MCA gerakan MIC ikut. Kalau UMNO putus semua untuk kepentingan rakyat, apa? Dia putus ini untuk wah, ini untuk wah, ini sedikit untuk tu. Ini saya nak itu dulu, Piramid punya filem dulu. Ini Piramid punya filem satu untuk aku, patutnya satu untuk kamu, 1000 untuk aku, 1 untuk kamu. Itu 1 untuk dari sini, MIC gerakan. Rakyat 1 juta untuk kita, BN 1 kita share sama 1 tapi kita orang. Ini yang berlaku. Jadi tuan-tuan dan perempuan, cukup. Enough is enough. Kita boleh buat perubahan kalau kita sedia bekerja dan bersekarang. Saya ucap sekali lagi terima kasih kepada kawan-kawan, terutama saudara Jola dan berkuasa dia yang menjalankan hari ini. Dan kita harus bangun bersama-sama bawa perubahan bila-bila saja yang ditetapkan di negara kita. Saya terima kasih.